Thei pen apum. Rong le la apum tiang ma. Oh, kethei pa. An mungko sang bor lo ya. 350. 350. Ha? 350. An mungko na dei lo ya. Ya, langkong lo. Ya, ya. Langkong lo ya. An mungko na. Kalau tak langdung man. Kanon lang. Nang lang kanon ya. Sang tak an mungko na ya. Langdung lang kanon kartung lo. Ulang lo. Tak langdung tu. Mane thong lo ke. Asap apa ini nang bro? Dukung chelo. Ya.